Слава Богу, браті і сестри! Всім доброго ранку, Божої милості. Сьогодні ми з вами понеділок маємо, новий тиждень. Будемо дякувати Богові за прожиту ніч і просити благословення на сьогоднішній день. З вами чтець Анатолій Почаєв, і ми читаємо молитви утренні. Спаси, Господи, всіх, хто долучається до утренніх молитв. Будемо молитися. Господи, благослови. Читаємо. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Твоея Матере и всех святых помилуй нас. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Воставше от сна, припадаем Ти, Блаже, ангельскую песнь вопием Ти, Сильне. Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От одра и сна воздвигл мя еси, Господи, ум мой просвети и сердце, и устне мои отверзи, во еже пети Тя, Святая Троице. Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Внезапно Судия приидет, и коегождо деяния обнажатся, но страхом зовем полунощи: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна востав, благодарю Тя, Святая Троице, яко многия ради Твоея благости и долготерпения не прогневался еси на мя, лениваго и грешнаго, ниже погубил мя еси со беззаконьми моими, но человеколюбствовал еси обычно, в нечаянии лежащаго воздвигл мя еси, во еже утреневати и славословити державу Твою. И ныне просвети мои очи мысленныя, отверзи моя уста, поучатися славе всем Твоим, разумети заповеди Твоя и творити волю Твою, и пети Тя во исповедании сердечнем, и воспевати всесвятое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем самому Христу, Цареви и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче омый мя от беззакония моего, и от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое аз знаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших, и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех твоих, победиши, внегда судити ти. Се бо в беззакониих зачат есмь, во гресех роди мя мати моя. Се бо истину возлюбил еси, безвестная и тайная премудрости Твоя явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему дася радость и веселие, возрадуются кости смиренная. Отврати лице Твое от грех моих, и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови в утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, и духом владычным утверди мя. Научу беззаконные путем Твоим, и нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо, всесожжения благоволиши. Жертва Богу — дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношения и всесожегаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца небу и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, Иже от Отца рожденного прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшего с небес и воплотившегося от Духа Свята и Марии Девы вочеловечшася, распятаго же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавша, и погребенна, и воскресшего в третий день по Писаниям, и восшедшего на небеса, и седящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца. И в Духа Святаго, Господа Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном споклоняема и славима, глаголавшаго пророки. Во едину святую, соборную и апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века. Аминь. Боже, очисти мя грешнаго, яко николиже сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукаваго, и да будет во мне воля Твоя. Да неосужденно отверзу уста мои недостойная, и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна востав, полунощную песнь приношу Ти, Спасе, припадая, вопию Ти: не даждь ми уснути во греховней смерти, но щедрем ми распныйся волею, и лежащаго мя в лености ускорее востави, спаси мя в предстоянии и молитве, и по сне нощнем возсияй ми день безгрешен, Христе Боже, спаси мя. К Тебе, Владыко Человеколюбче, от сна востав, прибегаю, на дела Твоя подвизаюся милосердием Твоим и молюся Тебе: помози мне на всякое время, во всякой вещи, и избави мя от всякия мирския злыя вещи и дьявольского поспешения, и спаси мя и введи в Царство Твое вечное. Ты бо еси мой Сотворитель и всякому благу Промысленник и Податель, Тебе же все упование мое, и Тебе славу воссылаем ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Иже многою Твоею благостию, великими щедротами Твоими дал еси мне, рабу Твоему, мимошедшее время нощи сея без напасти прейти от всякого зла противна, Ты Сам, Владыко всяческих Творче, сподоби мя истинным Твоим светом и просвещенным сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю, Боже, силы всякия плоти, Вышних живый, и на смиренные презираяй, сердца же и утробы испытуяй, сокровенная человековъя предведый, Безначальный, Присносущный Свете, у Негоже несть пременения или приложения, осенения, Сам Безсмертный Царю, приими моления наша, яже в настоящее время на множество Твоих щедрот дерзающе от скверных к Тебе устен творим, и остави нам прегрешения наша, яже делом и словом и мыслию, ведением или неведением согрешенная нами, и очисти ны от всякия скверны плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенною мыслию всю настоящую жития нощь прейти, ожидающим пришествия светлого и явленного дне Единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, в Оньже со славою Судия всех приидет, комуждо отдати по делом его. Да не падшии, обленившеся, но бодрствующии и воздвижени в делание обрящемся готови в радости божественный чертог славы Его со внидем, идеже празднующих глас непрестанный, неизреченная сладость зрящих Твоего лица доброту неизреченную. Ты бо еси истинный свет, просвещаяй и освящаяй всяческое, и Тя поет вся тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Боже и Господи, милости творящаго присно с нами, великая же неисследованная Славная же и ужасная, ихже несть числа, подавшаго нам сон во упокоение немощи нашея и ослабление трудов многотрудныя плоти, благодарим Тя, яко не погубил еси нас со беззаконьми нашими, но человеколюбствовал еси обычно, в нечаянии лежаща ны воздвигл еси, во еже славословити державу Твою. Темже молим безмерную Твою благость: просвети наша мысли от часа и ум наш от тяжкого сна лености возстави, отверзи наша уста и исполни я Твоего хваления, яко да возможем непоколеблемо петиже и исповедатися Тебе во всех и от всех славимому Богу, безначальному Отцу, со Единородным Твоим Сыном и всесвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя, ум мой о благодати иступати, право ми настави, путем Христовых заповедей бдети, к песни укрепи, уныние сон отгоняющи, связана пленницами грехопадений, мольбами Твоими разреши бо невесту, в нощи мя и во дни сохраняй, борющих враг избавляющи мя, Жизнодателя Бога рождшая, умерщвленная мя сресми оживи, яже светне вечерни рождшая, душу мою ослепшую просвети. О дивная Владычня палато, дом Духа Божественна мене сотвори, Врача рождшая, врачуй души моея многолетныя страсти, волнующася житейскою бурею, ко стезе мя покаяния направи, избави мя огня вечнующаго и червя же зла и тартара, да мя не явиши би сом радование, иже многим грехом повинника. Нова сотвори мя обещавшу, нечувственными пренепорочная согрешени, страна муки всякия покажи мя и всех, Владыко, моли, и небесное ми улучити веселие со всеми святыми сподоби. Пресвятая Дево, услыши глас непотребного раба Твоего, струю даваеми слезам, Пречистая, души моея скверну очищающи, стенания от сердца приношу Ти непрестанно, усердствуй, Владычице, молебную службу мою приими и Богу благоутробному принеси. Превысшая ангел, мирскаго мя превыше слития сотвори, светоносная сияние небесное и духовную благодать во мне направи, руце воздею и устне к похвалению, оскверненных скверною всенепорочная, души тленных мя пакостей избави, Христа прилежно умоляющи, Емуже честь и поклонение подобает, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Многомилостиве и всемилостиве Боже мой, Господи Иисусе Христе, многия ради любве сшел и воплотился еси, яко да спасеши всех, и паки Спасе, спаси мя по благодати, молю Тя, аще бо от дел спасеши мя неси, благодати дарно долг паче, ей мною в щедротах неизреченных милости, верою бо мя рекл еси: о Христе мой, жив будет и не узрит смерти во веки. Аще убо вера, яже Тя спасает отчаянныя, сея верою спаси мя, яко Бог мой еси Ты и Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не взыщеши дел отнять оправдающих мя, но та вера моя да довлеет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит мя, та да покажет мя причастника славы Твоея вечныя. Да не убо похитит мя сатана и похвалится слове, еже отторгнути мя от Твоея руки и ограды, но или хощу, спаси мя, или не хощу, Христе Спасе мой, при дворе скоро-скоро погибох. Ты бо еси Бог мой от чрева матери моея, сподоби мя, Господи, ныне возлюбити Тя, якоже возлюбих иногда тот самый грех, и паки поработати Тебе без лености, тошно якоже поработах прежде сатане льстивому, наипаче же поработаю Тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Ангеле, предстояй окаянной моей души и страстной моей жизни, не остави мене грешнаго, ниже отступи от мене за невоздержание мое, не даждь места лукавому демону обладати мною насильством смертнаго сего телесе, укрепи бедствующую и худую мою руку и настави мя на путь спасения. Ей, святый Ангеле Божий, хранителю и покровителю окаянной моея души и тела, вся мне прости, еликими Тя оскорбих во вся дни живота моего, и аще что согреших прешедшую нощь сию, покрый мя в настоящий день и сохрани мя от всякого искушения противнаго, да ни в коем гресе прогневаю Бога. И молися за мя ко Господу, да утвердит мя в страсти Своем и достойна покажет ми раба Своея благостию. Аминь. Пресвятая Владычице моя Богородице, святыми Твоими и всесильными мольбами отжени от мене смиреннаго и окаяннаго раба Твоего уныния, забвения, неразумения, нерадения и вся скверная и лукавая и хульная помышления от окаяннаго моего сердца и от помраченнаго ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко нищ есмь и окаянен, и избави мя от многих и лютых воспоминаний и предприятий, от всех действ злых свободи мя, яко благословенна еси от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Молите Бога о нас, вси святии угодники Божии, яко мы усердно к вам прибегаем, скорым помощникам и молитвенникам о душах наших. Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивные даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, и помилуй отца моего духовнаго, родителей моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей, всех ныне нами тут поминаемых, всех воинов на поле брани и всех православных христиан. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих, родителей моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей, всех ныне нами тут поминаемых усопших, всех воинов на поле брани убиенных и всех православных христиан, и прости им вся согрешения, вольное и невольное, и даруй им Царствие Небесное. Псалом 90. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится, речет Господеви: Заступник мой еси и прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко Той избавит тя от сети ловчей, от словесе мятежна. Плешма Своима осенит тя, и под криле Его надеешися, оружием будет тя истина Его. Не убоишися от страха нощнаго, от стрелы летящея во дни, от вещи во тьме приходящея, от стрясшея беса полуденнаго. Падет от страны твоея тысяща, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши и воздаяние грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище Твое, не приидет тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелом Своим заповест о тебе, сохранити тя во всех путех твоих. На руках возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу твою. На аспида и василиска наступиши, и поперешь льва и змия. Яко на Мя уповал, избавлю и, покрыю и, яко позна имя Мое. Воззовет ко Мне, и услышу его, с ним есть в скорби, изму его и прославлю его, долготою дней исполню его и явлю ему спасение Мое. Величай, душе моя, вознесшагося от земли на небо Христа Жизнодавца. Тя паче ума и в словесе Матерь Божию, в лета безлетнаго неизреченно рождшую, вернее и единомудренно величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитв ради Пречистыя Твоея Матере, силою честна Животворящаго Креста, Архистратига Божия Михаила, всех прочих бесплотных небесных сил, святаго апостола Андрея Первозваннаго, святых славных и всехвальных апостолов, святаго равноапостольнаго великаго князя Владимира, великия княгини Ольги, святых великомучеников Георгия Победоносца, целителя Пантелеймона, Варвары великомученицы, священномученика Киприана, мученицы Иустинии, преподобных и богоносных отец наших Мефодия, Иова и Амфилохия, чудотворцев Почаевских, Антония, Феодосия и прочих чудотворцев Киево-Печерских, Сергия и Никона Радонежских, Серафима Саровского, Паисия Афонского, Нектария Эгинского, святых и праведных Бога отец Иоакима и Анны, мучеников Фалалея, Александра и Астерия, мученика Аскалона, преподобных Завулона и Сосаны, родителей равноапостольной Нины, благовернаго князя Довмонта, в святом крещении Тимофея Псковского, святителя Алексия, митрополита Киевского и всея Руси чудотворца, священномученика Павла, пресвитера, преподобной Олимпиады Коzelьщанской, священномученика Гавриила Полтавского, ихже и память ныне совершаем, и всех святых Твоих. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Аминь. Спаси Господи, братья и сестры, за молитву. Божою милостю Господь дозволив, ми змогли помолитися, прославити Бога, подякувати Йому за ніч і попросити благословення на предстоящий день і на предстоящий тиждень. Всім Божого благословення, покрову Цариці Небесної і ангела всім хранителя. Спаси Господи, з вами був чтець Анатолій Почаєв, і ми з вами помолилися. Всім Богом благословенного гарного дня. Спаси Господи всіх. Ввечері буде Богу угодно, після 21 години, десь в цей період, буде у нас молитва на сон грядущий. А зараз поможи всім Боже. У нас в Почаєві сьогодні тепленько, сонечко, спокійно, тихенько. Слава Богу, Господь змилувався, і дощик перестав іти, і вже радіємо сонечку. Всім поможи Боже, спаси Господи всіх. Спаси Господи за ваші лайки, вподобайки, за підтримку.